Uche's official first video for her YouTube channel. I'm so excited. You guys already know. I had to show my face for this very first video, okay? So, I just got back from Dubai. I traveled and I came back. I just bought like two pairs of shoes, right? I gave it to her. But what she doesn't know as of now is that I also got her a phone. I got that phone the very first day I got to Dubai. I think My people, una welcome, una welcome. This one na video wey Nonye Nelo Okeke did on Uche Unton, his house girl, her house girl YouTube channel 4 days ago. Many people don dey drag this matter, dey go here, dey come here. Now I say make I bring am come una notice. So me, I wan still put my own opinion. But before I put my own opinion, many people dey say na the salary of the girl na she take use take buy the phone. Meaning say that girl no go collect salary this month. Anyway, that everybody get their own opinion to speak. But when you dey talk, you go talk with sense. So okay, now as we dey go, everybody know Nelo Okeke. How she take start to show her maid, or yeah, her maid for her YouTube channel. Everybody know how the thing take start. Everybody dey watch. If you dey watch, you go know how e take start. Nelo Okeke na Nigeria YouTuber wey base for Port Harcourt. Okay, so and she be mother of two, abi three, if I'm not mistaken, oh. And she get this lovely house maid wey dem dey call Uche Ontom. If I'm not pronouncing your name very well, sorry, but that's how I know how to pronounce it. So recently, Nelo Okeke come carry im mama go Dubai, go flex her for her birthday. Okay, now when she come return from Dubai, she come do prank video, the very first video for Uche, telling us say he buy shoe for Uche, she buy phone for Uche, and she buy tripod for Uche. And now many people come turn the story upside down, say na Uche salary be that one. Meaning say Uche no, e no go pay Uche this month o. Uche say Nelo Okeke na two-faced person. E go come show different thing for YouTube. Outside YouTube, e go come show different thing. Okay, make we assume say outside YouTube, she dey show different thing. That one na her own, because me, I no dey see am. You wey dey talk am, I no believe say you dey see am. Okay, na mo that one na outside YouTube. Now mo we face the YouTube industry wey be say she dey show us things where she for dey show us things. Na on YouTube na we take know her. So now we as the YouTube analyzer, make we talk about the face me I face you on YouTube, the social network wey we for dey see am. Okay, for me oh, for my own opinion, me I feel say she is trying her best. She's just loving the girl the way she go take love her child, her children. Okay, she just dey love the girl the way e go take love the children. And wetin I still think or notice about Uche, the housemaid, Uche na person wey be say dey very, very calm. If you dey watch her, even the way she take dey talk, she dey very, very calm. And I feel say she go dey very, very obedient for Nelo Okeke to come be able to take her to that extent. Even dey buy am things, dey do am as her own pikin. So na wetin me I see or I think for this matter, because e no go easy for madam to come dey treat house girl like that, when e come even take am as his own daughter, when e be say e no dey related to am. E dey very, very hard and rare. If na this kind of housemaid, me I wan be housemaid o. My people, I no know wetin una think about the video. I say make I still bring am come una notice. This, abeg, make I go put the link of this Nelo Okeke and Uche down my YouTube, the description box. Make una abeg click on the link, each of their link. Make una go subscribe to their channel. Make una subscribe to their channel, una then get the video. So na fair use me I dey use. I already analyze on it. If una really wan watch the full video, una go go their channel, una go watch the video. Make una also subscribe, stick to the channel. they are wonderful. But if that one no mean say if they do wrong, we no go still come analyze am for this video. We go still come back, come still talk about am. But me, I feel say she just wan dey helpful to the girl. She just wan surprise her according to her own statement. She just wan surprise her. She just wan support the girl, even though say she dey pay the girl salary. She just wan support the girl. Na wetin we see for camera o. Me, I no go talk the one wey I no see, and the one wey we dey see, na we go talk. The one wey we no dey see, we no fit talk am, so that our mouth no go put us for trouble. Okay, now my people, wetin you think? Wetin be your suggestion about this video, about everything wey dey go on recently? Because me, I see say Uche na very happy and respectful girl. For some people still bash Nello say why Nello go open channel for you, YouTube channel for this girl, e help. And some people say why Nello go carry her girl, her maid come out for social media. So many many things dey go on ever since. But now the girl na go enjoy am. If she don start to dey collect money for YouTube now, na she go dey enjoy am. I no believe say Nello go go collect money for her hand. Say, oh yeah, the first money wey you get for YouTube, make we share am. I no think say she go get that kind mind. I no believe say she go get that kind mind. She just dey free. For me, she dey free. E be like who carry the girl close to herself. So for me now, the advice wey me go give Uche Untom, Uche Untom, abeg, the way you take dey loyal, make you remain loyal. Even when you maybe you don finish, you don dey on your own. That aunty wey dey your mouth, make you no let am die o. Make the aunty still dey your mouth, so that you no go give people talk talk. You know say many many anything wey you do can now, people go change am. Okay, oh, now this one me I see. So me I no know your own opinion. You fit leave any of your opinion, talk anything wey dey your mind, but abeg no insult. Na wetin dey my mind I come talk so. Okay, I go leave the, make una no forget to subscribe to my own channel. Abeg, abeg, share out this video, make e even get to Nello Okeke and Uche Untom. Okay now, me I no dey support anybody for bad o. If I see bad, I go come here, come talk am. But as this one now, this video dey go viral, I need to talk am because people dey talk too much. They dey talk say the salary of the girl, na so na the Nello take buy these things, come you come camera, come dey talk another thing. So, but for me, I no believe so. If she no wan do am, she no go do am. Even if na her salary, at least na wetin she show us, na so you go take talk am. So everything wey the girl, the woman buy for her maid, everything dey beautiful. Even the phone, e dey beautiful. The tripod, e dey beautiful. As Uche take fine. Okay, now I wan leave una for here. Una bye bye o. Make I just play am small for una, make una listen. But abeg, no forget to go to their channel. And I'm so thankful to God for giving me such an amazing person. Auntie Nello is such an amazing person. She's so, like, she's the best human being I've ever met in my whole entire life. I mean, and me, my whole entire life is just 21 years. But she's the best among the whole world, okay? Okay, nobody's like more than her. So I'm